Гьалабиссар МахӀачкъала. Студиялуву микрофонда лучӀа бурана Сапижат Умарова. Режиссёрнал пультрай чӀа бур Светлана Сайдусенова. Буслай буру цӀусса хаварду цалкутӀану миву буммуния. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржру биттур буллалисса Владимир Васильевлул, цинаппага республикалул экологтал ва тӀабиат дуруччавлул къуллугърал зузалт ва ветерантал барччи бунни цала пишалул байрамда рущал, экологнал кьинидущал. ХӀакьану туршла шин хъанахъиссар хъунасса паччалугърал ишкакку МахӀаммадсалам Ильясович Умаханов ниттил увну. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал тӀайла дурккунни кьинилул масъалартту ххалбигьлайсса совещание. Дуниялул хаварду. Уттиванная ва теминная гьар-тагьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржру биттур буллалисса Владимир Васильевлул, цинаппагу республикалул экологтал ва тӀабиат дуруччавлул къуллугърал зузалт ва ветерантал барччи бунни цалва пишалул байрамда рущал, экологнал кьинидущал. Дагъусттан хъанахъиссар лалли чӀисса тӀабиат дусса арасатнал мурцӀнуну. Зунтал мицӀай марххалт ва лухччинив тӀутӀив мудал мащуллинмасса вацӀри ва авлахъру, лалли чӀисса кьатӀаллил жанаварт ва ххиххияртту. Вай гьарзат хъанахъиссар республикалул аваданши вуну. Аммаки тӀабиат цил багьайккун къадуричлаччаврин бувну, жула артщавал вацӀрал сурсатру хъинну лащинсса даражалий дур. Мукунна лащинсса экологиялул чулухъасса тагьарданий дур республикалул шагьрурду ва шяраваллугу. Ми ххичӀ бавцӀусса масъалартту щаллу банбихъантӀиссар так властрал органну, илмийсса ва жамаатий салкиншиннарду ва цала буттал кӀанттул тӀабиат ххирай ми цачӀун хьулча. ЧӀяттуйра зун цӀуллушиву, буллухшиву ва республикалий экологиялул чулухъасса тагьар ларай дансса каши ва къудрат, тӀийбур барччи буврий. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржру биттур буллалисса Владимир Васильевлул тӀайла дурккунни паччалугърал властрал органнал кайлучи туращалсса ирглийсса совещание. Микку дунни 22-чинсса дуниялул халкьунал Петербургулал майшатрал форумрал хӀасиллу ва ххалбигьунни республикалул кӀулшиву дулаврил салкиншиннардал зузалтран отпускрал харжру булаврил масъала. Дагъусттан Республикалул майшатрал министр ГӀусман Хасбулатовлул бувсунни форумрай Дагъусттанал делегация хьуна бавкьушиву банкирдал секторданул вакилтуращал. Форумрай кьутӀи дурссар Сбербанкращал цачӀуну зун ва республикалийсса инвестициялул проектирдаву миннал чулухъасса гьурттушинна чалиш дуккан дан. Мукунма стратегиярдал сиптардал агентстволущалгу кьутӀи дурссар республикалул инвестициярдал климат ххичӀуннай дансса давуртту цачӀуну дуллан, увкунни министрнал. Совещаниелий республикалул кайлучинал хӀаз бунни инсантуран инвалидность дулаврил масъалагу. Жула республикалий хъинну чӀявусса инсантал бур закондалин къаршину инвалидностру дурсса, бур дагьлай бунува дан къабахълахъиссагу. Му ишрал хӀакъираву цӀанасса чӀумал республикалийнай дуссар силисталул давуртту, увкунни республикалул бакӀчинал. Васильевлул Петербурглив тӀайла дурккусса майшатрал форумрай буслай ялагу чӀурчӀу дунни форумрай жула республикалул чулухуннайсса вихшала хъиннура хъун дан бивхъушиври. Му бакъассагу батӀаври республикалул харжлугърал министрнал буржру биттур буллалисса Али Исмаиловлул ихтилат бунни региондалий кӀулшиву дулаврил салкиншиннардал зузалтран отпускрай бусса чӀумалсса харжру булаврил хӀакъиравусса масъала. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчинма заместитель Анатолий Карибовлул бувсунни июндал 22-нний арасатнал кьинилун хас дурсса шадлугъру тӀайла дуккаврил хӀадуршиннарайгу. Гьунтти, яни июндалул 1-нний МахӀачкъалалал поэзиялул театрдануву тӀайла буккантӀиссар Александр Пушкин ниттил увсса кьинилун хас дурсса «О, сколько нам открытий чудных» тӀисса цӀанилусса поэзиялул мажлис. Микку Пушкинлул шиърирду буккинтӀиссар Дагъусттанал чичултрал, союзрал шариктурал, республикалул театрдал зузалтрал, жагьилсса шаиртурал ва творчество ххирасса инсантурал. 1492 ккушинайшиннай му кьини, яни 1-чинмур июндалул кьини, хъанахъиссар паччалугърал байрамну. 2012 ккушинайшиннай мура кьини тӀайла дуккайссар рус мазрал байрамгу. МахӀачкъалалив байбивхьунни кьатӀайлану бувсса къатри ликьян дуллай. Мукун хӀакьину кӀвархил Нефтеперегонная тӀисса кӀичӀравусса ца къатта ликьян буллай байбивхьунни судрал приставтурал. Миннал бусаврин бувну уттиннин цимилгу баян бувну бивкӀссар къатта ликьян бувара зува увкуну, амма тӀалавшинна биттур къадурхьукун байбивхьуссар ликьян дуллай цивпа. Миккун кӀункӀу бувну буссар хасса машинартту МВД-лул ва цӀурущандай къуллугърал зузалт. Шиккува бусан лахьхьугу Семендер посёлокрайсса ца къатта ликьян бувссар ва даву тихуннайгу дачинтӀиссар, тӀий баян буллай бур судрал приставтурал къуллугърал пресс-къуллугъ. ХӀакьину ттурушра шин тамхъанахъиссар Хъунаса паччалугърал ишкакку МахӀаммадсалам Ильясович Умаханов ниттил увну. Увсар МахӀаммадсалам Умаханов Лавашиял райондалул ЦӀахъардал шяраву июньдалул 9-нни 2024-ммялкку шинал хъуду-хӀулкул патраву. МахӀачкъалалал балугърал промышленнострал техникумгу къуртал бувну зий ивкӀссар партиялул личӀи-личӀисса даражалул къуллугъирттай. ДягӀюллул участник, хӀисаврай Белорусснал, Москвавуллал, Ворошиловуллал ва ЧӀявусса фронтирдай талай ивкӀссар. ДягӀви къуртал хьуну мукьахъ аьрланаву къуллугъ буллай ивкӀссар ва майорнал цӀанищал запасрайн тӀайла увкӀссар. Муния мукьахъ тӀурчча бивкӀссар лараймур даражалул партиялул школа ва партиялул личӀи-личӀисса къуллугъирттайх, лавхъуну ивкӀссар ДАССР-данул Министртурал Советрал председательнал, Ялла обкомрал цалчинмал секретарнал къуллугъирттайн, КПСС-рал ЦК-лул шарикну ивкӀссар. «Актуальные вопросы детской травматологии и ортопедии» тӀисса цӀанилусса гӀилму-практикалул конференция тӀайла дурккунни Дарбантлив. Му хас дурну дия Дарбантуллал Илизаровлул цӀанийсса медициналул колледжран 86 шурин. Микку гьуртту хьунни Дагъусттан Республикалул цӀуллушиву дулаврил министерствалул, Аьрасатнал травматологиялул ва ортопедиялул ассоциациялул, Дагъусттаннал ва Дарбантуллал медициналул колледжрал вакилтал. Мероприятиялул гьурттушитал барчча буллай махъ лавхъунни Гавриил Илизаровлул аьрс Новосибирскаллал проектирдал институтрал хъунама Александр Илизаровлул. Мунал хъилив конференциялул гьурттушитурал миннаву Курганновасса пишакартуралгу бувккунни ттурчӀадил къашавайсса инсантал хъин буллалаврин багьайсса докладру. Конференциялул даврин бухлай бия Дарбантуллал медициналул колледжрал даврищал кӀул шаву. Микку вахъамалурал хьхьичӀ ххал бунни травматологиялул ва ортопедиялуву Илизаровлул аппарат шурущи баврил кьядардагу. Дагъусттан Республикалул Роспотребнадзорданул управлениялул бусаврин бувну медициналул идарарал давун суцӀрал кьацӀувккусса 259 инсан бувкӀун буртӀий бур. Миннувух 229. Яла чӀявами кьацӀу чавуртту хьуну дур Тарумовллал райондалий, 102 иш. Къизлярдал кьуния шама кьацӀу чаву хьуну бур. Хасавюртуллал райондалий кьува, Хасавюртрив 21. Утти кутану спортрай. «Анжи» футболданул клубрал агьаммауграт чинну ивтун ур МахӀаммад Алиев. Мунащалсса кьутӀи зунтӀий дур кӀира шинал мутталий. МахӀаммад Алиев уклай уссия «Ингушетия», «Назрань», «Анжи-2», «Анжи-ЦСКА», Ставрополлал «Сокол», Москвавуллал «Спартак-2» ва цаймигу командар даву. Тренерну зий Алиев эй ивхьун ур 2010-ку шинал «Нижний Новгород» командалущал. Москвалив тӀайла дурксса Аьрасатнал тархъанралий чӀумуккаврил хьхьичӀуннайшиврдал Дагъусттаннал спортсментурал ларсунни 12 личӀи-личӀисса медаллу. БяхӀщаллай гьуртту хьунни 86-рул категориялийсса 560-нил виччусса спортсментал. Дагъусттанналми спортсментурал ларсунни 50 мусил, мукьра арцул ва ххюра чарвитул медаллу. Жу бусарду цӀусса хабарду, утти вичча дишара хъиливсса передачалух.